Good morning everyone, ladies and gentlemen. Haimena ze kelum da. Namai apau gu channel ge i ne samsa wang dai rabe zene, herautewbe rasam, herautewbe rasam ze du, mipau mipaî rasam rehei, lungkeu raime ne tewtat ze bambe rasam da. Zaine tingsin ne mi kua du seuchiu mei seuchi lak ku mei chi mak ka, leuse du sai ra da. Mipau mipaîme ting ge herautewbe pe sie bam da. Zaine chuna anui Christianme â herau tewbe tew ta di da. Kagene kat heling sum lei kacheube, mipui mipeu gu, mipau mipaî gu, zaine misikina gu herachî bam ra hangge heling sumbe kacheube anui Christianme ne tei da. Zaine mipau mipaîme ting ga herautewbe kacheube, herautewbe sie bam da. Herakame ram du herau â tew ta da. Leuse du penui ne tewbe sie pelam kechambe bam la leu mei si ma, leuse du Herakame ne tewbe tak za i chi mak ka. Leuse chunage mipau mipaîme ne herautewbe sie ze i sai ra de lei. Mipau mipaî ne herautewbe kacheube ze, pa tingkum ge tingnai mikpui, tingnai mikpui kat bam gu. Miki ne changduibe tingtew, changlakbe tingtew, mi ne tew nei neibe ting ge, miki ne miki zeu dau yibe tak tew ze tew mak lei. Herautewbe ze pa tingkum ge tingnai mikpui sap kai lu ze, chipau tingnai mikpui ge, miram na lungki ge, kelak seruk sena mei, kelak medai mengeu mei, tew ra chang zai ne du, pa tingnai mikpui, di gaibe tingnai mikpui ge ze haimena tew kam gu, zaine, chige ze, herautewbe tingnai mikpui sap kaibe ting ze, nchui ngi ting ge, pa tingnai mikpui sap kai gu lei. Zaine herautew ra hang ze, kedai dezaine, miki ge hangna hangchum kechaime bam di la leu zaina, hangna hangchum gu tingnai mikpui kat gene tew kam ra chang gu. Chipau tingnai mikpui ge hangkat gu tew lu, hangna hangchum gu tew ma, acheu dau la kau. Mipau mipaîme ting ge herautewbe sie â tew tewbe ge hang medai mengeu gu zai ndu tewhiam ra kanang da. Zaine hang medai mengeu gu tewhiam ra chang di zaina, pa ziemmena riak ze hekau herui du, ziemmena riak ze tewkau a nang gu, tewche a nang gu. Pa ziemmena riak tewche melei di zaina, tewdau lakbe pe sie ge bam da. Zaine aige heputpungbe miki lungkang ge, heputpungbe kau, pe kau nang gu, samge miname zaine, minapeu chai di mei di zaina, minau ne heputpung gu, zaine minau chai di ze, miki ge kechîngme, minapeume ne heputpung ra changbe pechui panchui ge bam da. Chipau ziegene hangkat run chai zaine hangkat runne gu tew a da, zaine hangna hangchum chai zaine hangna hangchum gu mai kat ne tewhiam ze ziemmena riak pe kau du tewche a kanang da. Zaine chige kangguabe lei ze pa ziemmena riak nang gu. Leuse du, chize kechîngme ne nggua lei kacheube pe pia mâ hename ne du nggua dau dui. Zaine mikime ne nggua sing ra lei kacheube du pe pia mâ miramname ne du nggua dau dui. Zaine ’ngkie hela kau kesangpeu ne lei ze ’nggua dau dui kau lei. Lesu du, herau tew rabe tingnaimikpui sap kai da zai na, chige herau ge tâtewchu makbe suage, pe zai gi tew mai, acheu a da. ’Nchuanai herau tew da zaine namai gum ge pe zai gi tew de lei. Zaine pe zai gi tew mai ge ze, mikime hepitpung ra mâ, zei mak rak tingba bak ra nang gu, zaine chipau pui ze zei di zai na, herau tewdau lakbe, chipau pui ze zeime le sui ra hangge pe pham tew ze rak ra kanang lei. Zaine chipau ge rakbe ge ze, chunage, ya rak ba ra ha ze tu kai mak ka leu lei ze, misikiname ramme, miki duitewme ramme, rakhame ramme misongga lamui, lesu du, herau tewbe ge, mi bam mai lu mak ta, zaine mi â rakhai lu mak ta, lesu du, misikiname rakha kau ramme sam la rei, Christian tew bam lesu du, aige, pa tedeu bambe tak ze anui chî mi ra hangge, tingnaimikpui kat gene, keluage hangmedai mengeu hangseruk sena ki herau tew a chang dadi ga, miki pham tew ze rakha rabe kau gabe ziegene, misikina du rang ai ze kakelaube bam de lei. Chipau ziegene a sikiname ramme, rakhabe ramme, chuna rehei kechangbe, chuna tingkum ria kechangbe a sikiname ramme, rakha kau ramme sam lamui rei, lesu du. Ya rakha makbe ziegene, ya rakha mak lei. Zaine ya chige bam mai mak lei kacheube ze i rang ai da. Zaine misikiname mi ’mpham keu ga miki a, mi pham tew rakha ra kau gabe ziegene hela la lung ze bam dime ram de du, chipau mai ge anui herau tew gu da ze, nangnui du mi pham tew ai ra hangge hang lau ze, puai bei ze hangme ramme bam de lei. Herau tewbe ge pe zai lang tew mai dezaine, chipau mai ge rak ku da. Chipau mai rak tingba bak kai dane, tuachu mai dezaine herau tew gu da. Zaine herau tewbe ge hepitpung rabe pui a, rak tingba bak gu, zaine pe zai gi lang tew ga, tew dau dui, tew gu. Lesu du pe mai ge herau tew loi mak tana, hepitpungbe pui a, mâ du tew a mâ, zaine hezau du sak ze meneu ra mâ, zaine herau tâtewbe ge pesat pesat bam da, heching pak gene herau tewme lamui, zaine heching ne teku ngai lu ze herau tewme lamui. Leu lei anui Christian ma chuna ga tingchu rau zun ai lu ze heling sumbe ze anui ne, anui Christian ma tei da lesu, anui paupai ma heling sumbe ze teisua mak ka, zaine tingchu rau lu ze tingchu sumsua mak ta, heching pak gene herau teleu ze hangna hangchum gu zaine du, chi bam kat gene pesin perin tew ze, petak ze kahei ai ze petak ze kateleu da, heching ne katekungme lamui, zaine chingpak ne tewme lamui. Hangna hangchum gu tew a chang dadi ga hangna hangchum riak ze, pe kau rui du kedei chat ze, kangguame chige bam dai gu, herau ge kangguame za, hangna hangchum ziemmena riak kangguame bam gu hangkat ne, anui Christianme hangna hangchum gu heling sumai dege, pastor du, reverend du, herakiang a chingpeu du ne letbe ge haimena gu lehiam ze let lei kane, mipau mipaî mesia acheu mak de lei. Hangkat kat gu kangguabe champriu ze nggua dezaine, kesangne du nggua dau dui, zaine keluame ne du nggua dau dui, zaine kechîngme ne nggua sing ra lei kacheu kau ma, hanam ne du nggua dau dui, zaine kangguabe sie ge ze, Aize cheu ra de ni, cheu ra de ni ze rang ai dezaine, kangguapeu ze, hephut pungpeu chang dibe ziegene, keteibe tak ze, rang ze tewtat ti tai kau lei kacheube ze chi a de lei. Zaine, herautewbe kacheube ge ze, pa tingkum ge, ’nchui ngi Tingwang dezaine tingnaimikpui sapkaibe mai ge, tew ra chang lak ti zai na, pechang dezaine, chipau tingkum â tat tu da. Pa tingkum wang kadaibe gene tew dai ra da ze, tingnaimikpui sapkaibe bam dadege, aize mi ne tew nei neibe mai, tew nei neibe ting ge, tewdau lak kau lei kacheube ze anui ’mpau ’mpai ting ge, herautewbe sie ze, i sai de lei. Zaine, pa tingkum ge, pa tingnaimikpui sapkaibe mai ge, tew ra chang lak ta di zai na, chipau tingkum â tantua lu ze, wang kadaibe tingkum ge, sapkai ze, chipau tingnaimikpui ge, tew dai ra hangge kakedabe bam de lei kacheube ze chi a de lei. Zaine, herautewbe ge, tingmuî rakbe ge du, miramname kechai kau kie dadege, miki miki phutpung ze, miki miki ge rak kai dadege, miki phamtew ze rak ra kau gabe ziegene, miki mi du hela la lungtat time ram du du kakelau de lei kacheube ze, chi hangge i sai de lei. Zaine, herautewbe kacheube ze, chipau tingkum ge tew mak ti na, pa tingkum wang kadaibe ge tew a da, leuse du, anui Christianme gum ze anai ki a chang lak ka ze, tew mak ta ra dei ze, acheu dau lakbe kau. Mi sie gene, mi pau ’mpai sie gene, tew mak melu lakbe, pe sie bambe ziegene, aize mi pau mi paime herautewbe sie kacheube ze, i sai de lei. Namai, aipau gu channel pie ze kangkingme leine haimena du, tua da.